henˇ tuˬ ngaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ tuˬ nyi ma chi kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ, ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Goshen Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ กรรมการ leh saˍ laˍ lonˉ leh cheuˇ ca hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ tuˬ ve hkawˇ ngaˬ shaˍ lonˉ shehˆ paˇ ngaˬ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve hk'e ngaˬ kaꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'e hk'e te leh, ngaˬ aˉ vaˬ htaꞈ maˍ ve hk'e, Goshen yaˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ maˍ hk'e k'o gu chehˇ ve yoˬ. Gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ oˇ internet k'awꞈ hpaw nyi leh, shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ hkawˇ ngaˬ dawˇ cawˇ leh, ngaˬ k'awꞈ paˍ ve, maˇ heˆ k'o, ngaˬ aˉ vaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ mvuhˇ ciˇ tuˬ k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ k'ai peuˬ. Chi aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ naˍ awˬ hawˉ teˇ tawˍ le chi mvuhˇ yawˇ htaˇ laˇ naˍ yaw teˇ g'uiˬ hpuˇ shaˍ hkawˇ kaꞈ yawˇ hui chehˇ peuˬ. Teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ gaˬ peuˬ yaꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw, co kaꞈ la tuˬ ve zuhꞈ tcuh awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Kehˬ, ngaˬ maˇ nawˬ hui kaꞈ dawˇ nawˇ heˆ, maˇ dawˇ nawˇ leh naˍ, ngaˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon la ve chehˇ awˬ hk'aw htaˇ, ngaˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ ve le, ngaˬ bon maˍ hkawˇ a ciˉ k'oˆ nyi. A dawˇ nawˇ leh heˆ le, dawˇ nawˇ laˇ. Yoˬ, aˉ vaˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ k'ai leh nawˬ hui ngaˬ aˬ htoꞈ ma maˍ ve tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ yawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ leh, aˬ miˉ hk'e k'oˆ a le. Yawˇ hui kaꞈ maˇ leuˆ ve teˇ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ nyi, yaꞈ sheh ngaˬ hui uˍ cawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ, bon kawˇ teˇ g'aˇ g'awˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 3 Yoˇhanˬ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ awˇ dawˬ leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi Yoˇhanˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ chi teˇ g'aˇ chi shu aꞈ kehˉ anˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu k'o, hkaˆ tuˬ leh pawˆ ve suh ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ Pawˇluꞈ hui k'o, aˉ htaw yuˬ leh k'awꞈ tawˆ ve, oˇ htaˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ ve awˬ liˇ cawˬ ve lawˬ ve, aˉ baˬ ceh tiˉ k'awꞈ tawˆ leh dawˇ ve peuˬ leh, yawˇ htaˇ kaꞈ Yoˇhanˬ chi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˆ kaꞈ dawˆ ve yoˬ. Ha hpu shi yuˬ leh dawˆ piˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ, Aˉ htawˇ yuˬ leh juˇ kaꞈ maˇ loꞈ-e ve teˇ ceuˬ, aˉ htawˇ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ ve kanˉ maˇ, maˇ loꞈ-e ve teˇ ceuˬ, maˇ tcuhˆ ve teˇ ceuˬ le. Awˬ lehˬ meuˇ leh hk'a geh te le le. Haˍ tcuh pehˆ lonˉ laꞈ, haˍ tcuh pehˆ lonˉ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ hk'aˬ piˇ kuiˬ leh, a miˬ tuˉ leh awˬ htawˇ buiˬ ve hk'a gaˬ le, plawꞈ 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 te ve, chi yonˍ leh yawˇ htaꞈ kuiˬ ve le. Kuiˬ leh teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ. Hk'e leh yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. A shaꞈ suhˍ cheꞈ htaˇ, suhˍ cheꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve yoˬ. Chi yaꞈ sheh yawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ awˬ lonˉ meh awˬ lonˉ ma tehˬ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, kanˇ paˆ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, the power of prayer. Nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve te yoˬ. Yoˇhanˬ teˇ g'aˇ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htawˇ bon lawˬ tuˬ, nyi ma maˇ nuˇ tuˬ, yawˇ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve ceh mawꞈ k'aw cehˬ teˇ maˇ heˆ. Nyi ma shiˍ cheꞈ g'a hpfuhˇ ve, nyi ma shiˍ maˇ hpfuhˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, laiˉ maˬ ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ hui chaw mawˇ yaˇ nehˬ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma kaꞈ sha jaˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ jaˇ le. Yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ laꞈ shawˍ. Yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw ha lonˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Mehˇchawˇma awˬ pon kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Zuhꞈ meuˇ geuꞈ kaˇ k'o, teˇ hkui teˇ hkui hk'awꞈ piˇ le. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve bon lawˬ ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui awˬ tanˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ suhˍ tanˇ ve Jawˇmawˇ leuˉ leh, suh ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ teꞈ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn awˬ pon ngaˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ 15 kaˉ naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oˆ. Nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a, Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oˆ. Nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui bon shiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ k'oˆ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ g'a yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ e ngaˬ pa ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ve Laˇ huˍ hkawˇ teˇ pawˆ pawˆ biˇ tuˬ kaꞈ cawˬ, teˇ pawˆ pawˆ maˇ biˇ tuˬ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh, g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh tawˇ hkawˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˇ paˆ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi nyi ma pfuhˇ k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve meh. Nyi ma maˇ pfuhˇ k'o, kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh, kanˇ paˆ cawˬ tuˬ ngaˬ hui hk'a hk'e te tuˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ hpehˇ tuˬ hk'e naˍ baˬ teˇ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh ngaˬ k'awꞈ g'aw ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lawˬ ve, lawˬ gaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve G'uiˬsha teˇ pawˆ tiˉ tawꞈ, teˇ pawˆ tiˉ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ yawˇ awˬ yanˇ awˬ yanˇ lawˬ sheˍ hk'e k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Teˇ pawˆ teˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ jaˇ. Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui lawˬ ve ce hk'e le hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui lawˬ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui hpehꞈ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui dawˇ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui lawˬ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, naˍ baˬ teˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, piˇ nyaˆ 10 hkawˇ le. Piˇ nyaˆ 10 hkawˇ nawˬ hui g'a peuˬ laˇ. G'a ve chaw laꞈ sheh cheˇ nyi. Nawˬ ngaˬ hui Htaiˇ liꞈ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui jehˬ daꞈ ve, baˍtiˍsaˍmaˍ piˇ ve awˬ lawn jehˬ daꞈ ve, nawˬ hui โทรศัพท์ kaꞈ cawˬ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ paˍ k'o yawˇ hui bon lonˉ lo baˍtiˍsaˍmaˍ yuˬ ve, yawˇ ve piˇ nyaˆ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ce g'a shiˍ ve k'oˆ ve, g'a shiˍ ve. Chi pa g'a shiˍ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Jawˇmawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a hk'e yuˬ g'a ve le, tawˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e ngaˬ hui te ve maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a cawˬ tuˬ, yaꞈ nyi maˇ cawˬ k'o, shawˉ pawˆ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ, ngaˬ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ, pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ nyi k'o, hk'a dehꞈ g'a gaˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ g'a g'aw ve, liꞈ maˇ nyi nyi leh g'aw ve, nyi ma teˇ maˬ baˍtiˍsaˍmaˍ teˇ kaˆ tuˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yawˇ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw k'o, awˬ yanˇ peuˬ leh teˇ g'aˇ kaꞈ, chehˇ naˍ baˆ suhˍ aˬ htoꞈ ma le, naˍ baˆ shehˆ aˬ htoꞈ ma le, naˍ baˆ ngaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yawˇ hui chi hk'e k'awꞈ hkawꞈ piˇ ve k'o, cawˬ ve yoˬ le. Dawˇ pa haˉ naˍ baˆ suhˍ teˇ maˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma le, ha cawˬ ha pa taˇ te le. Ha cawˬ ha pa. Naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, kehˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le, hk'e k'oˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, yawˇ teˇ maˬ teˇ teˇ dawˇ ve laˬ, teˇ shiˍ ve, awˬ, naˍ baˆ ngaˇ aˬ htoꞈ ma le, awˬ e awˬ pa htaꞈ yawˆ yan k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ cawˇ ve le. Naˍ baˆ teˇ, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nuˬ G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ le. Chi beuꞈ, G'uiˬsha maˇ jaˇ mehˍ. Shu cehˬ lonˉ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve kaꞈ G'uiˬsha dawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve le. Naˍ baˆ nyiˇ k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ, chi hk'e k'oˆ ve paˍ le. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Naˍ baˆ shehˆ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ g'a yawˬ guiˬ le. Naˍ baˆ awˇ k'o, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ, nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ ngaˇ k'o, nawˬ awˬ e awˬ pa ve htaꞈ yawˆ yan te-oˬ ce. Nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan-oˬ. Naˍ baˆ hkawˇ k'o, chaw htaꞈ maˇ g'a tiꞈ pehˍ le. Suhˍ k'o, nawˬ ha chaw ha pa maˇ g'a te. Hiˉ shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ, kawˇ shu htaꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ. Teˇ chi, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a sheˇ la. Hk'e k'o, chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ k'o, ngaˬ hui htawˇ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ k'o, ngaˬ hui lawˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh, haꞈ yuˬ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a nyi ma cawˬ ve, nyi ma cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve chaw ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh, nawˬ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Hk'e te tawˇ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh, chi beuꞈ awˬ yanˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ yanˇ le. Awˬ ha hpu ve awˬ yanˇ, awˬ ha hpu ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yaꞈ sheh ngaˬ g'awˬ taˍ ve k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ lehˬ, a yehˉ uiˍ ve nyiˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'a shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Awˬ ha hpu hk'aˬ nyiˇ shiˍ cawˬ ve le k'oˆ k'o, kawˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ k'o, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve g'a cawˬ ve, ha leh ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ shaˍ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ haꞈ k'aˉ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ ka tiꞈ yeˬ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve, kawˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve le. Chi naˍ baꞈ chi teˇ maˬ, teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, chi tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ chawˇ hui, ngaˬ hui tcuh caˍ dawˬ k'ai laˇ. Ngaˬ hui tcuh caˍ bvuhˬ dawˬ tehꞈ, ngaˬ hui maˇ k'ai k'o, hk'e ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui g'a puiˉ ve chaw teˇ ceuˬ, shu dawˬ, shu dawˬ k'awꞈ mehˍ jaˇ vaˬ. Awˬ peꞈ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ peꞈ kaꞈ maˇ g'a cawˬ. Shu awˬ peꞈ awˬ nu mehˍ jaˇ, hawˇ jaˇ hk'e k'o lehˬ, nawˬ dawˬ tuˬ laˇ. Nawˬ ve awˬ to nawˬ g'aˇ k'o, nawˬ taˇ dawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve puiˉ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ paˆ g'uˇ g'awˆ ve teˇ hpaˍ caˇ ve le. Chi caˇ k'o, awˬ g'aˇ cawˇ jaˇ. Hk'a te te kaꞈ hk'a te dawˇ kaꞈ k'aˉ hpehꞈ jaˇ ve. Awˬ lehˬ meuˇ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve le. Naˍ baꞈ awˇ maˬ k'o, nyi ma tuˬ tcuh ve, nyi ma uiˍ tcuh ve, aˬ htoꞈ ma le k'o, a shu yawˇ ve awˬ to yawˇ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, shu beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai k'o, chi G'uiˬsha kaꞈ maˇ nyi shaˍ, awˬ e awˬ pa kaꞈ maˇ nyi shaˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ. Ngaˬ hui laˇ vaˬ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ, venˇbaˆ teˇ hkui teˇ hkui hpfuhˆ, teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ te, teˇ hkui teˇ hkui hpfuhˆ, teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ te. Awˬ lehˬ meuˇ lehˬ yawˇ ve shi caˆ teˇ g'uiˬ chi awˬ taˍ teˇ g'uiˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lehˬ meuˇ lehˬ yawˇ ve caˇ ve hpui lawˇ, awˬ caˇ ve hpui lawˇ lehˬ g'a hawˇ ve, g'a hawˇ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ te, k'awꞈ shoˇ, k'awꞈ te, k'awꞈ shu k'awꞈ meuˇ, awˬ lehˬ meuˇ leh yawˇ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ haˍ g'awˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ kaꞈ haˍ g'awˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'uˇ shiˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawˇ chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ dawˇ lawˬ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve le. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve teˇ geh chehˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ yawˇ pu taˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve yehˬ daꞈ chehˇ ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Kanˇ paˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve. Neˇ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve. Maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui shi uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ kaꞈ yaw leh, ka leh, oˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ le. Nyi ma, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui ve nyi ma Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ, Jawˇmawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ le, bon lawˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Kaꞈ meuˬ hkawˇ kaꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a vaˬ oˉ k'oˍ tawˆ kuiˬ peuˬ leh htaꞈ shiˉ k'o, oˉ k'oˍ peuˬ kuiˬ teˇ kaꞈ cawˬ mvuhˇmiˬ, a vaˬ mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve saꞈ lonˉ teˇ hpaˍ oˇ hpaw la leh, hpaw la ve maˇ heˆ k'oˆ ve, 1958 hk'awꞈ le, a shu maˍ mvuhˇmiˬ, a shu hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ gaˇ k'o chehˇ, chi teˇ yanˇ yawˇ yehˬ miˉ hpaw ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ gaˇ k'o chehˇ, geh ceh k'oˆ ve, ngaˬ hui a vaˬ k'o, a vaˬ mvuhˇmiˬ-oˬ leuˬ leh k'awꞈ chehˇ, chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ meuˬ hkawˇ kaꞈ ve bon lawˬ ve, bon lawˬ kaꞈ meuˬ hkawˇ kaꞈ ve pawehˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˬ, yawˇ hui k'oˆ ve, oˉ k'oˍ tawˆ ve chaw uiˍ teˇ g'uiˬ, hpaꞈ shiˉ k'o teˇ g'uiˬ ku ku leh, teˇ geh ha leh ha k'a te ve k'o, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ hk'e k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, kaꞈ meuˬ hkawˇ kaꞈ ve htaꞈ pa taw, shu htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, chi beuꞈ oˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hpawnˬ shaˍ lonˉ Yawˇshuˆ le yawˇ kaꞈ, ngaˬ pa hui teˇ moˍ, yawˇ oˇ kaˬ lo bvuhˬ tcuhˉ bvuhˬ ehˉ teˇ maˬ teh leh, chi beuꞈ k'o, aˬ laˬ taˍ meuˇ g'a ve chaw maˇ jaˇ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve ce, a yehˉ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Maꞈ bawˆ ve chi beuꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o awˬ hawˉ teˇ taw ceh, a ciˉ ciˉ bawˆ taˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ paˉ neˇ oˇ htaˇ, Siˍriˍyaˇ, Daˍmaˍseˍ venˇ ceuˬ, a laˬ hkui hk'a peu-eˬ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve, maꞈ bawˆ ve le. Oˇ shu awˬ g'aˇ nuˇ ve, shu toꞈ htaꞈ jaˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ, mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ hto ve, oˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ leuˉ leh maˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw, bon lawˬ ve, chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve tehꞈ, chi g'aˇ ca tcuh ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'o, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve yawˇ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ naˍ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi ma shaˉ hkiˆ hkanˍ kaˇ, g'a kaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ lo ponˬ laˬ ve 30 hkawꞈ htaˇ, 40 hkawꞈ htaˇ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ lo yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ laˇ ehˉ teˇ g'aˇ 10 tanˇ gaˬ leh, maˇ awˍ puiˉ ve k'oˆ ve, maˇ awˍ puiˉ, maˇ awˍ puiˉ leh, oˇ, maˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ awˬ to lehˬ maˇ awˬ leh, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ maˇ chehˇ gaˇ ve, a miˍ lawˬ laˬ kuiˬ lo yawˇ caˬ zuhˆ ve k'oˆ ve, caˬ zuhˆ leh, hkui sheh kaꞈ hteh, laꞈ sheh kaꞈ hteh, oˇ, yawˇ maˇ suhˍ maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw, oˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ yuˬ k'ai, yuˬ k'ai leh, yuˬ k'ai leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ hkui sheh maˇ cawˬ, laꞈ sheh kaꞈ, sorry, laꞈ dawˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve chaw haˉ teˇ g'aˇ, shaˍ hteˇ g'uiˬ lo teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ mawˬ leh haꞈ k'aˉ leh, awˬ, yawˇ htaꞈ hk'aˬ te haꞈ shaˇ leh, na e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve, hkui sheh kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Yaꞈ maˇ heˆ ha oˇ ve, hkui sheh kaꞈ maˇ cawˬ, laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e leh yaꞈ hk'aˇ, ngeh sheh k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve tehꞈ, nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ sheˍ k'oˆ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ yaˇ le, hiˉ k'o hk'a dehꞈ hiˉ le, kanˉ te k'o hk'a dehꞈ te le, yehˬ k'a cawˬ tuˬ lehˬ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui laꞈ sheh nehˉ daꞈ ve, hkui sheh nehˉ daꞈ ve, haꞈ luˬ tiˍ jaˇ ve, yaꞈ sheh, hkui sheh kaꞈ maˇ cawˬ, laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ, G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ g'a cawˬ ve, yaˇ cawˬ. Chi yaˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ dawˇ te ve tehꞈ g'a shiˍ ve, chi G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui bon lawˬ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ. Nawˬ hui loˍ gaˇ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ yoˬ. Liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ henˇ. Liꞈ nyi ve aꞈ kehˉ oˇ ve teˇ ceuˬ, oˇ ve nyi, chi ve nyi, oˇ ve nyi, chi ve nyi, ngaˬ awˬ nyi ma teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve htawnˍ laꞈ shaˍ teˇ maˬ piˇ ve k'o, maˇ mvuhˇ miˬ le. Ngaˬ cawˬ kaꞈ, yaˇ ehˉ kaꞈ chi hk'e, chi hk'e, chi hk'e, chi hk'e, chaw mawˇ kaꞈ chi hk'e, chi hk'e, ngaˬ nyi nyi leh, ngaˬ kaꞈ cawˬ k'o chi hk'e, chi hk'e k'awꞈ te tuˬ, ngaˬ maˇ, ngaˬ nyi ma awˬ bon jaˇ, chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ taˇ heuˆ tcuh, a teˇ hkui ngaˬ kaꞈ chi hk'e, chi hk'e, chi hk'e te tuˬ ve, bon ma ve awˬ liˇ a maˇ cawˬ leh, k'oˆ leh yawˇ hui kaꞈ na g'a ve le. K'oˆ k'oˆ gaˇ ve chi beuꞈ lehˬ, chi hk'e ve cawˬ maˇ leh, liꞈ kaꞈ maˇ mawˬ le pa, aˬ htoꞈ ma ceh, aˬ htoꞈ ma ceh tawˇ ve le. Oˇ liꞈ g'uiˇ ve ceh, liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, God kaꞈ maˇ shiˍ, G-O-D, God kaꞈ maˇ shiˍ, hk'e leh maˇ awˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ maˇ awˬ, maˇ awˬ, nyi ma lu leh ngaˬ suh ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le. Chaw teˇ g'aˇ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, hawˉ hawˉ heuˬ heuˬ, hawˉ hawˉ heuˬ heuˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve, paw htawˇ nuˬ jaˇ ve le. Nuˬ jaˇ ve yawˇ awˬ e awˬ pa kaꞈ hkanˍ maˇ g'a, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hkanˍ maˇ g'a, teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ. Nuˬ jaˇ shuˉ ve yoˬ. Oˇ, hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yaˇ miˇ mehˍ nuˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ heˆ, awˬ hawˉ hkaꞈ, hawˉ hkaꞈ nuˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ nuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, nuˬ jaˇ ve hk'e te leh, oˇ ve kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le hk'e leh, Facebook kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Daꞈ ve nyi k'o daꞈ ve g'a ve k'oˆ ve le. Daꞈ ve nyi k'o daꞈ ve g'a, maˇ daꞈ ve nyi k'o maˇ daꞈ ve g'a ve. Facebook hk'aw nyi jaˇ, maˇ heˆ k'o yawˇ โทรศัพท์ hk'e te leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te leh, Facebook, nawˬ kaꞈ chi hk'e kaˇ ve, ngaˬ hui nehˬ k'awꞈ, ngaˬ hui nehˬ teˇ geh k'awꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e le kaꞈ, awˬ leh meuˇ lehˬ, oˇ, nuˬ ve nuˬ ve ceh, hawˉ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve, nuˬ ve nuˬ ve kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ heuˆ taˍ leh, yaˇ kaꞈ nuˬ ve dawˇ lehˬ maˇ heˆ lawˬ. Chi G'uiˬsha kuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ ngaˬ kaˇ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ kaꞈ kaꞈ, awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ puiˉ ve, yaˇ miˇ kaꞈ chi hk'e, hawˉ hk'aˆ kaꞈ chi hk'e le, yaˇ miˇ haiˬ ve, hawˉ hk'aˆ haiˬ ve, chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ cawˬ, taˇ dawˇ haˍ, yehˬ k'a maˇ cawˬ ve htaꞈ taˇ dawˇ hpiˇ le. Ngaˬ lehˬ mawˇ htawˇ, yaˇ miˇ haꞈ jaˇ taˍ g'a ve, a yaˇ, G'uiˬsha gu ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ g'a ve, oˇ, yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, hkuiˉ nuˆ, chi mvuh mvuh cawˬ ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ yaꞈ hk'aˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a ve, G'uiˬsha, a viˉ sheh mvuh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon lawˬ ca ve chaw leh, bon daꞈ ve lawˬ tehꞈ, nawˬ hui htawˇ chi hk'e hpehꞈ tuˬ dawˇ lawˬ jaˇ le. Kehˬ awˬ leh meuˇ teˇ ma, nawˬ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Htaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ le, yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ, htaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ, hk'a dehꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, htaꞈ lonˉ chi nyi ma htaꞈ caˇ, zuhꞈ nyi ma zuhꞈ caˇ. Awˬ miˇ ma chi a ciˉ paiˇ ve, ngaˬ meh htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Oˇ ve yawˇ k'o maˇ aˉ naˍ puiˉ, yawˇ k'o shaˍ lonˉ k'o aˉ naˍ puiˉ ve, yaꞈ shehˉ ngaˬ k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve bon maˍ hkawˇ, yawˇ ve bon maˍ hkawˇ yawˇ k'oˆ ve le. A loˬ, heh cawˬ laˬ leh nawˬ haˉ pui yoˬ hk'e k'oˆ leh, yawˇ nyi ma maˇ sha, nyi ma maˇ sha. Peuˬ leh, awˬ leh meuˇ awˬ lawn a htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ ce maˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, maˍ mvuhˇ miˬ chehˇ leh k'oˆ, teˇ maˬ gaˬ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ k'oˆ, nawˬ ca k'oˆ, ca k'oˆ kaꞈ dehꞈ ca mehˍ taˇ tehꞈ, kaꞈ dawˇ leh, mvuhˇ hk'aˬ htaˆ caˇ ve, yawˇ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ caˇ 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 leh, bon ma ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'oˇ piˇ naˍ ve ceˇ. G'oˇ piˇ naˍ ve, g'oˇ piˇ naˍ ve, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha chaw k'awꞈ ngaˬ bon ma tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le ceˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ, a lo bon cawˬ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, aˉ kaꞈ yehˬ k'ai kaꞈ, aˉ kaꞈ, aˉ kaꞈ, bon lawˬ ve, aˉ kaꞈ yehˬ k'awꞈ k'ai, maˇ na, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nehˆ piˇ sheˍ. Chaw k'awꞈ nawˬ ve, awˬ teˇ hkui nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ ve hk'e k'oˆ leh, bon lawˬ, bon lawˬ, bon lawˬ maˇ g'a law. Kehˬ, yawˇ chi hk'e k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ hk'a caweh hk'a caweh caˇ, nawˬ leuˉ peuˬ leuˉ ceuˬ caˇ leh, nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na leh chi hk'e hpehꞈ ve, teˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yehˬ shehˍ yawˇ, awˬ hpawˇ nyi ma maˇ sha, awˬ hpawˇ nyi ma maˇ sha leh, shu htaꞈ g'aꞈ k'oˆ ve, k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ tuˬ, hk'a bvuhˆ zuhꞈ tuˬ yawˇ dawˇ lawˬ ve le. Yawˇ maˇ k'oˆ puiˉ. Ngaˬ awˬ hpawˇ chi hk'e chi hk'e hpehꞈ ve zuhꞈ tuˬ nawˬ hui kuiˬ loˬ hkehˇ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ nawˬ hkehˇ chaw teˇ hpaˍ peꞈ. Yawˇ chi htaˇ pa taw, awˬ hpawˇ htaꞈ lonˉ chi vaꞈ gu te ve naˉ, vaꞈ gu te ve, tawˇ kaꞈ maˇ yaw. Yaꞈ nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ yaꞈ taw jaˇ hk'e k'oˆ leh, yaꞈ taw jaˇ hk'e k'oˆ leh, tawˇ kaꞈ maˇ yaw. Awˬ miˇ ma mvuhˇ hpe chehˇ k'o yawˇ awˬ hawˉ chehˇ. Awˬ miˇ ma awˬ hawˉ chehˇ k'o yawˇ awˬ na taꞈ. Chi hk'e chi hk'e te teˇ nyi taˇ ma teˇ mvuhˇ shawˉ te leh k'oˆ peuˬ ceh, awˬ to yawˇ liꞈ hpu teˇ maˬ g'awˬ ve k'oˆ ve, liꞈ hpu kaꞈ g'awˬ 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 leh, aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh ngaˬ piˇ ve nawˬ hui g'a laˇ teˇ g'aˇ le le. Nawˬ nyiˇ ha ma ngaˬ piˇ te taˍ ve, yawˇ hk'a hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui g'awˬ nyi. Yaꞈ sheh ngaˬ liꞈ ehˉ teˇ maˬ k'oˆ kaꞈ tehꞈ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 4 ka naˆ ehˉ 26 ceh teˇ geh g'awˬ, nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve htawˇ, venˇbaˆ taˇ te. Mvuhˇ nyi maˇ kehˬ chi htaˇ, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ-oˬ. Le, yaꞈ sheh oˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh g'uˇ piˇ na ve kaꞈ bon lawˬ maˇ g'a. Yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ beuꞈ, yawˇ kaꞈ yaꞈ tawˇ hk'a dehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ yoˬ. Nawˬ chehˇ sha tcuh k'o, chehˇ sha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chehˇ haꞈ tcuh k'o, hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ leh, yawˇ na-e ve teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma chi nyi hk'aˇ maˇ suh chi k'oˆ ve, tawˇ yaw maˇ na, awˬ caˇ te ve, hk'e awˬ caˇ kaꞈ laꞈ sheh g'awˬ leh caˇ ve, taˇ te, nawˬ htaꞈ ngaˬ na k'oˆ maˇ te, hk'e te leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te te le. Mvuhˇ nyi kaꞈ loꞈ-e laˬ paˇ neˇ yoˬ. Chi kaꞈ, yawˇ yaꞈ sheh g'awˬ taˍ ve liꞈ hpu ce, mvuhˇ nyi maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, g'a g'a tawˇ yaw ve le. Peuˬ daꞈ ve htawˇ venˇbaˆ taˇ hpehꞈ piˇ. Chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'o, aˬ htoꞈ ma shu ve le. Ha teh leh ciˍ le. Teˇ geh chehˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ kaꞈ geuꞈ ve k'oˆ le. Naˬ kaꞈ naˬ ve teˇ pawˆ pawˆ chi hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ yeunˇ hkanˍ jaˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ bon lawˬ bon lawˬ. Yaꞈ sheh laꞈ sheh g'awˬ leh, venˇ taˇ te, nawˬ ngaˬ maˇ caˆ daꞈ hk'e k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ leh, mvuhˇ nyi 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 leh maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˬ meh htaꞈ ngaˬ maˇ kuˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ hk'e leh, hk'a dehꞈ kuˉ leh na leh, peuˬ ve ceˇ, Haˍleˍluˇyaˍ. Nawˬ hui htawˇ le, yaꞈ daꞈ puiˉ ve heˆ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ g'a kaˇ ve hpehꞈ, maˇ kaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve, beuꞈ daꞈ ve, nyi ma maˇ sha daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi maˇ kehˬ sheˍ htaˇ, maˇ loꞈ sheˍ htaˇ k'o, yoˬ laˇ. Mvuhˇ nyi maˇ venˇbaˆ, nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve htawˇ venˇbaˆ taˇ te. Mvuhˇ nyi maˇ kehˬ sheˍ htaˇ, maˇ kehˬ sheˍ htaˇ le, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ-oˆ. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ paw hpehꞈ jaw ve k'oˆ ve, heˍ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ lehˬ meh htaꞈ teˇ pawˆ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ oˇ shaˍ lonˉ htaꞈ nyi leh ngaˬ meh htaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve le. Ngaˬ hui nyi g'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leh a maˇ shiˍ. Yaꞈ daꞈ ve mvuhˇ shawˉ, yaꞈ daꞈ ve paw htawˇ oˇ htawˇ, suh na le yawˇ g'a k'ai tuˬ ve, suh na le g'a leh yawˇ kanˉ k'ai yaꞈ daꞈ ve sheˍ, maˇ peuˬ sheˍ ve k'oˆ ve, maˇ peuˬ sheˍ. Ngaˬ kaꞈ paw htawˇ ngaˬ kaꞈ te ve G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ, ngaˬ miˇ ma htaꞈ htawˇ ngaˬ beuꞈ tuˬ te ve maˇ hpehꞈ sheˍ ve vaˬ. Ngaˬ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a g'awˬ ve k'oˆ ve, k'awꞈ g'a g'awˬ ve, nyi ma zuhˆ htawˇ venˇbaˆ taˇ hpehꞈ piˇ le. Mvuhˇ nyi maˇ kehˬ sheˍ htaˇ, k'awꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ngaˬ oˇ le. Dawˇ leh hk'e leh ngaˬ meh htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ yawˇ k'awꞈ laˬ ve, ngaˬ a mvuhˇ teˇ hkui oˇ htaˇ 5 naˍ riˍ hkawehˇ kaꞈ a laˬ hkui mvuhˇ nyi kehˬ ve le, mvuhˇ nyi maˇ cawˬ. Hk'e leh, yawˇ laˬ leh hpawˇ teˇ ngaˬ g'uiˇ k'ai leh, yehˬ miˉ hk'awꞈ piˇ ve naˉ, hk'awꞈ piˇ, meh htaꞈ สวัสดี k'oˆ ve, meh ngaˬ htaꞈ kaꞈ maˇ nyi k'oˆ ve, ngaˬ nyi, yawˇ beuꞈ ve, meh htaꞈ สวัสดี สวัสดี k'oˆ to, yawˇ ngaˬ htaꞈ kaꞈ nyi meh, a nyi, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ meh htaꞈ-oˬ, nyi ma zuhꞈ zuhꞈ te leh, ehˉ te, yawˇ ehˉ te leh ngaˬ, a nyi ma ha lehˬ, ha lehˬ jaˇ ve naˉ, ha lehˬ jaˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, teˇ geh k'ai k'ai laˇ laˇ teˇ geh, duˬ duˬ mui mui teˇ geh, ngaˬ ve yuˬ tawˆ ve kaꞈ mvuhˇ hkawˇ ce maˇ sho lawˬ leh, chi awˬ lawn htaꞈ caˇ daꞈ leh ngaˬ, aˉ ma mvuhˇ miˬ k'ai leh teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ ngaˬ a oˇ ve, heˇ, yaꞈ sheh, a nyi hk'awꞈ ngaˬ a htoꞈ ma maˍ ve le sheˍ. Ngaˬ maˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ suhˍ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ suhˍ hkawˇ ngaˬ maˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ tawˇ g'a. Nawˬ oˇ ve meh htaꞈ htaꞈ peuˬ ve tehꞈ, Awˬ dawˇ a nawˇ a heh k'oˆ ve k'oˆ ve le. สวัสดี sheˍ. Oˇ မင်္ဂလာပါ maˇ hkawˇ k'o le, yawˇ k'o မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ k'oˆ daꞈ ve le. A laˬ k'o บอกยังกะมอ บอกยังกะมอ leh, ngaˬ hui yawˇ สวัสดีครับ สวัสดีครับ k'oˆ ve, yawˇ nawˬ สวัสดีครับ ครับ ครับ k'oˆ kaꞈ paˆ hk'e la leh oˇ ve dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htawˇ le, oˇ ngaˬ k'oˆ ve, k'oˆ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ k'o, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ. Hk'e leh, yaꞈ nyi k'o, bawˆ htawˇ maˇ poˆ, poˆ htawˇ maˇ heuˆ, heuˆ htawˇ maˇ tsuhꞈ, tsuhꞈ htawˇ maˇ naˬ, naˬ htawˇ maˇ suhˍ, suhˍ htawˇ Haˍleˍluˆyaˍ maˇ k'oˆ le. Hk'e yaꞈ sheh, nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ g'a tuˬ, yaꞈ daꞈ teˇ chi maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, yaꞈ sheh awˬ chawˇ pawˆ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te. Nyiˇ nyi hpehꞈ k'o shehˆ nyi hpehꞈ, shehˆ nyi maˇ heˆ k'o awˇ nyi teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ shehˆ ha pa ke vaꞈ kuˬ te daꞈ ve le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te daꞈ puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw, Caˬ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ tcuhˉ caˬ ve yaˇ htaꞈ tawˇ sha ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ liꞈ ehˉ teˇ maˬ piˇ taˍ ve hk'a dehꞈ doˆ taˍ. Leuˉ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ doˆ taˍ, dawˇ nawˇ taˍ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te ve lehˬ, teˇ geh chehˇ leh kanˉ te ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ laˬ htaˇ, สวัสดี te daꞈ ve, สวัสดี te daꞈ k'o, naˆ tsuhˇ lonˉ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ dawˇ cawˇ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cawˇ, chaw yaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ tehꞈ, mvuhˇ nyi maˇ kehˬ sheˍ htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า สวัสดีครับเจ้า k'oˆ daꞈ le. Hk'e k'o, a naˍ maˇ cawˬ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ chi ceh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ ceuˬ pawehˇ caˍ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ. Pawehˇ caˍ g'a caˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yonˍ, yonˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve htaiˍ hkawꞈ paˍ tehꞈ ngaˬ hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaiˍ hkawꞈ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ shaˍ naˍ jaˇ ve le. Naˍ jaˇ ve, oˇ shu dawˆ ve hk'a, oˇ shu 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 uˉ tcuhˍ hkawˆ tcuh leh, oˇ htoˇ hk'a ma na ve le. Naˍ jaˇ ve, hkanˍ ha jaˇ ve, chi dawˇ nawˇ tuˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi teˇ ha pa teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyiˇ ha pa teˇ pawˆ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ. Chi awˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ caˇ ve, awˬ caˇ ve htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve awˬ tehˬ awˬ shaˍ luˬ ve lawˬ ce. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'uiˬ le, awˬ chiˇ g'uiˬ dawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ chiˇ g'uiˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ awˬ pon taˇ ve lawˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi pawehˇ caˍ g'a caˇ ve yoˬ. Aˬ ma teˇ hkui ngaˬ pawehˇ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, bon teˇ kaꞈ maˇ tuˬ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ mvuhˇ hpehꞈ ve hk'a dehꞈ nyi. Hk'a dehꞈ nyi, a meuˇ ve nawˬ hui iˉ kaˆ tuˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ k'o, nawˬ hui kaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ chi k'o, shu caˇ ve htaꞈ nyi, shu te ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.